Basic English Speaking Part 4. Number 1 ammar óilde, ki córmor hotá? Hondilla córmor hotá ya, ki córmor hotá ya no hoó. Tóile íba English ot hondilla gorí hobo? What a shame. What a shame. Ki córmor hotá, en hoó de fari ya. Endilla bondú bandóre endilla no hoó ya. Tóile number 2 mazé óilde húciyar. E húciyar, húciyar en hoó de, tóile íbar hondilla gorí hobo? Be careful, be careful. E húciyar, e húciyar en hoó de ya. Tóile number 3 mazé sai, ekkána gorí, ekkána gorí wait gor, ekkána gorí en hoó, en no uggúa no hoó ya, ekkána gorí wait gor, en hoó de fari ya, ekkána gorí. Tóile íba English ot hondilla gorí hobo? Just a moment, just a moment, just a moment. Ekkána gorí, ekkána gorí wait gor en hoó de. Tóile number 4 mazé sai, tor issá, tor issá tui gor, mani tor issá en uggúa no hoó ya, íbare hoó de. Tóile íbar hondilla gorí hobo? As you like, as you like. Tor issá tui gor, tor issá en hoó de fari ya. Abar wish ó hoit fare. Tóile as you like, tor issá tui gor. Tóile number 5 mazé sai, nizam mar, nizam mari tak, hé nizam mari tak, en hoó de fari ya. Keep silence, keep silence, nizam mari tak, en hoó de fari. Tóile number 6 mazé sai, bar bar, bar bar, bar bar, bar bar, en uggúa no hoó ya. Tóile íbar hondilla gorí hobo? Again and again, again and again, again and again mani óilde bar bar, bar bar, bar bar, bar bar íte gorat táke yián, en hoó de fari ya. Tóile number 7 mazé sai, cómoi céc, cómoi céc, en uggúa no hoó ya, ei time furai giyói, cómoi céc, en hoó de fari ya. Time is up. Time is up. Time is up mani óilde ei time furai giyói, cómoi céc, en hoó de fari ya. Tóile number 8 mazé sai, ar kissú, mone goró tui honó ekkán kissú loito giyó, ar kissú laibo, ar kissú en no hoó ya, íbar hoó de ya. Tóile íbar hondilla gorí hobo? Anything else? Anything else? Anything else mani óilde ar kissú laibo. Mone goró tui bazar giyó, ar kissú, en hoó de fari ya. Tóile number 9 mazé sai, ar kissú no laibo. En no hoó, ar kissú no. Tóile íbar hondilla gorí hobo? Nothing else. Nothing else. Ar kissú no laibo. Mone goró tui bazar giyó, ar kissú laibo né en hoiyóre, íba hoó de ar kissú no laibo. Nothing else. Ar kissú no. Tóile number 10 mazé sai, ehón no. Ehón no. En uggúa no hoó, ehón no. Tóile hondilla gorí hobo? Not now. Not now. Ehón no. Not now. Ehón no. Tóile number 11 mazé sai, yián sóiyi no. Yián sóiyi no. Tui hoó de yián sóiyi no, en hoó de fari ya. Tóile hondilla gorí hobo? That is not right. That is not right. Yián sóiyi no. Yián sóiyi no. Tóile number 12 mazé sai, yián no lois. Hé yián no lois, en no hoó. Tóile íbar hondilla gorí hobo? Yián no lois en hoó de. Tóile hondilla gorí hobo en hoilé, don't take it. Don't take it. Yián no lois. Yián no lois. Acá gorí buzí faijjó buli re. Hás gorí daily life or mazé beci beci use ó, zará edde notun asé, zará be English hotá hoi no fare, taralla buli re beci beci zoruri óibo. Ar video beci beci share gorí diba, onor uggúa share olla buli re, ar uggúa báiyolla helpful óit fare, ar uggúa báiyolla házot ait fare. Acá gorí buzí faijjó buli re. See you next video.